Puji dan syukur kehadirat Tuhan kita, Sang Pencipta, Sang Pemberi hidup, dan Sang Pemberi cinta. Oleh karena anugerah-Nya, kita semua boleh berada bersama-sama di tempat ini untuk mengikuti seluruh rangkaian acara peminangan adat suku Sabu dari kedua anak saudara kita, Saudara Wila Titus Landunau dan Saudari Anggreni Yeni Purnomo. Pertama-tama, atas nama keluarga besar Jawa, keluarga besar Purnomo, keluarga besar Dona Liru, Dona Hipa, kami mengucapkan selamat datang di tengah-tengah keluarga kami di tempat ini, kepada keluarga Ana Kariung Kabuling, keluarga Doke Koro dan Wilingakar. Sore hari ini kita akan mengikuti seluruh acara peminangan dari kedua anak kekasih kita. Namun sebelum kita memulai semuanya, sebagai orang yang beriman, marilah kita memohon tuntunan dan campur tangan Tuhan. Oleh sebab itu, kita akan masuk dalam doa dan dengan penuh kasih kami jemput Ibu Pendeta Lusandri untuk membawa kita dalam doa. Terima kasih dari pihak keluarga sudah memberikan kesempatan kepada kami BPMJ GKS Jemaat Paiti untuk memimpin doa pada sore hari ini. Saya hendak menyapa kita semua, selamat sore, shalom. Terlihat ada sukacita ya. Sukacita karena hari ini kedua anak kekasih boleh menyatakan hubungan mereka pada level yang lebih lanjut dibanding sebelumnya. Dan ada dukungan dari kedua belah pihak keluarga besar atas relasi yang sudah dibina selama ini. Dan kita semua mengakui perjumpaan mereka hingga keputusan mereka, bahkan keputusan kedua belah pihak keluarga sampai ke titik ini karena perkenanan Tuhan. Karena itu mari kita nyatakan syukur kita kepada Tuhan sekaligus kita memohon berkat agar Tuhanlah yang menyertai seluruh proses hari ini. Mari kita satu hati dalam doa, kita berdoa. Kepada-Mu ya Allah, pencipta dan pemelihara hidup kami, kami datang dalam ucapan syukur karena kami boleh mengalami kasih-Mu dalam kehidupan kami, termasuk sore hari ini ketika kami boleh berada di sini bersama-sama dengan kedua belah pihak keluarga, keluarga dari Kakak Alan dan Kakak Anggi, untuk menyatukan kerinduan bersama bagi kelangsungan hubungan dari kedua anak kekasih mereka. Tuhan ada dilakukan. Tuhan yang kiranya memberkati semua kekasih-kekasih Tuhan yang hari ini menjadi juru bicara, bahkan seluruh keluarga, agar biarlah dalam berkat hikmat yang dari Tuhan, maka seluruh rasa dan kerinduan Kakak Alan, Kakak Anggi, bahkan kedua belah pihak keluarga boleh tersampaikan dan mendatangkan sukacita bagi kami semua. Kami serahkan seluruh acara dari awal hingga selesai ke dalam tangan kasih Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Shalom. Terima kasih kepada Ibu Pendeta Lusandri yang sudah mengawali acara kita sore hari ini dengan doa. Tuhan Yesus memberkati dalam pelayanan. Bapak, Ibu, Saudara sekalian yang berbahagia, tentunya dalam setiap pembicaraan adat akan ada juru bicara yang telah dipilih dan dipercayakan oleh masing-masing keluarga, dan dari keluarga wanita mempercayakan sebagai juru bicara kepada Bapak Doktorandus Anton Kondameha, dan juru bicara dari keluarga laki-laki Bapak Welem Wadubunga. Kami persilakan terlebih dahulu kepada kedua juru bicara untuk saling memberikan salam. Baik, Bapak, Ibu, Saudara sekalian, kita akan mengikuti seluruh pembicaraan adat peminangan sore hari ini sesuai dengan hukum adat suku Sabo, dan kepada kedua juru bicara kami silakan. Sekalian yang kami kasihi, shalom. Pada kesempatan ini, bahwa dalam pembicaraan ini, kami akan menggunakan bahasa ibu, dalam ini bahasa Sabo. Baik, Bapak Ibu sekalian, ama a ari ri na wèni hèna boklo du peteni ada ibu hari, pa leo ukung hada, pa kabala buku, Emu Kejie Purnomo Marawi, dona liru, dona hipa, kololi ie dole la dapa ari ri na wèni hèna boklo, doe kedi pekupu, pahela'u, pa leo ukung hada pada malolo ona ne. Ri ngana ne, dole li terima kasih pa ana mone piro ku keluarga wini, du wie awe paji, ta palili buka uba, ta pemane lai pesu lei ana ji nga ana ama Resi Kejie Wamone. Mere lema pa ina au mone basa ti gereja wa pa Yesi, du lake ta menengi pa Deo wa ta i'a, misa nenga du pelake ri pada malolo ona ne, tu medera ngara Muri mengeru dara tudi hela'u kenue wini. Ama ari ri na wèni hèna boklo, ai kene awe ta pemane ne lai pelei ana ji nane. Urung adene ne, era mara ae mabua, pada ra lai pemane ukung hada, pa pemane helo pesaja ji. Tadi mehere ae mabua. Tapi kita ra pelake ukung hada, lebe li salu pesaja dai. Mere mara koe ae. Heku era ngali kebali pa ae mabua, heke ae deka wara ulowe, ne wini uhu, deka pada ra malolo ona ne. Nenga ne kira-kira ne uru deka ae nga ae lowe wini uhu. Dai lema, tika wereni hau wari ngara koe ae. Ne lua pedabo a ari na wèni Resi Kejie Wamone, deka ma leo ukung hada Kejie do Jawa, dona liru, dona hipa. Misa era hela mara ata hara palai kako mara, hae koko mara. Heku era paji, era ngali hela'u pa malolo one. Wie awe koe ra pa ae. Shalom, selamat sore buat kita semua. Puji Tuhan. Sebab hanya dalam perkenanan, anugerah dan kemurahan Tuhan, berkat-Nya yang memberi kita kesempatan untuk menikmati hidup sampai dengan saat ini. Kita masih bisa bertemu, berhadapan muka dengan semua sesama. Oleh karena itu, memang pantas dan layak Dia dipuji dan dihormati sebelum kita melaksanakan percakapan ini, khususnya untuk saya dengan saya punya adik Anton. Hanya Tuhan yang memberi kami kemampuan untuk bisa berbicara di tengah-tengah percakapan adat yang hari ini dilaksanakan. Sebab kami ini adalah manusia yang sangat terbatas dalam kemampuan, dalam pikiran. Jadi sebenarnya kami ini tidak ada apa-apanya sebenarnya. Tapi itulah luar biasanya Tuhan selalu melengkapi anak-anaknya dengan berbagai hikmat. Baik, Bapak Mama, saat ini sebelum saya menjawab apa yang menjadi pertanyaan yang sekaligus sapaan dari saya punya adik Anton, sebagai orang yang mengerti dan memahami adat, pasti saya akan pertama-tama menyatakan, mari saya akan berbahasa Sabu dulu. Karena ini adalah pelaksanaan dalam hukum adat Sabu. Ina ama a'ari, rina na weni nae na kue, domira teni ibu Adhari Taela'u, pawawa Leo Mengludara. Do he mira teni kite p'd'ara awe nede. Mido le p'dae ra ngine ne tatu kolo lie tule ta p'ha'e ri. Lai wa d'ara kado di hari-hari. Rowi mina harene me nae ruba d'ara nga p'dei teo. He komadi do walu do keboko, he komadi do wie awe, nara ta mejadi hari ta p'dae, nenga do nyoma ta p'dae re wedi d'ara awe nede. Hakuane apa d'ara awe nede, ne kene awe do jole paji due nga angari. Ya, pake ri a'ari raiti keluarga Womone. Mita keteme i hede mai kowea mapali li pika warini hau wari ngara ruko. I hede ina ama nae na kue mai maiki kolopu moke mone, mone ama mone ari. Ri ana i wila ti lanu nau. Ta pulare do tima ta p'hele do lodo ta alan. Nga kete ana pemuri Ama Melkianus Landunau. Ina beni kede bedari, Ibu Herlina Kitu. Deka raiti wadu nga apana udu keroko. Ana kariu kabuling nga doke koro wili ngakar. Na hede keji, domira teni p'd'ara awe deka babia ba mamo dure, ma Leo ma Reta. Ma heti bala buku. Amu ama he do Jawa, do na liru, do na hipa. Ri do ne p'de, ne rina na weni ne ana neoha, do ha'o ri do Jawa, do ha'o ri do na liru, do ha'o ri do na hipa. Do ngara ta Anggreni Yeni Purnomo, ta pulara do tima ta p'hele ta Anggiwe. Mina hare keja ko ari tana, ki he ji mina hare berbuae, ne lere amade. Tama p'keteme ke pa ama ina do Jawa, do na liru, do na hipa. Ne lua p'dei do p'rawe ri ana i Alan nga ana rina na weni do ne pai wa d'ara kadomu. Do ngara ta Anggine. Me mude doke aria. Tai ari rowe due. Rowe ela ke rope petulu p'dei. Ya hani ri keteri ri pala ta bada lolo ja, bada p'lala. Ta pulara ane i awe nde keje ko. Doi e ke di ta p'mane nara ta p'kineno. Ne lua p'dei do p'rawe rowi ro due, mita keteme, pa ina pa ama, pa wini pa huhu, hari-hari rihi-rihi, pa dido he do langu do p'doa, ri due p'kawini awe na. Mina hare jeko aria, ki he i do mai lodo de. P'dutu pali ami li pika i, Pamu nga angari, lodo deke, ne dei ita peabu, mejadi hari, pedai hela'u, nenga de jemata pedae redi, jara lua tuwu pedei alan nga anggi. Reke rea, ari tana na de mara dara ta pedae rea, ta lole ta pedire rea. Wau, mewakili keluarga Jawa, dona liru, dona hipa. Na rea rea. Taba koli ae mabua, nanga do pedae, palike bali angi nene. Haku sori keli hela'u, ne hara deka keluarga Raisi Landunau, kisu nga harari keji kerogo, ulu kerogo. Ana sapedire nga na baba re ae mabua. Sama peke ne ana li Alan era pesule nga ana li nunga sa anggi pele. Haku keli Jawa sekira sa soi. Soi keli era, alama keli asa pedire, ta peke era pesule. Haku soi keli. Tapuna pela jeti, wasa ke tana ne koe. Ne peja era. Mu deke sa nana ruwe liru, hele rina maza, hape lami na dei ro lue. Tapulara rehi ti nga nane ani di. Ki nga wasa pa nane we, sape je e pakaninga kene ana i ria ae. Ki ma me ana i. Sape je e pakaninga kene ana i le, pa dara emu, balo ke lagi ne, do Landunau kisu nga ke ada ke jie, pelinga ka do ke koro. Hele ko bea. Ya, terima kasih, Arya. Mina hare ne hurawu udiademu. Ta deka i lole pedire ri. Pali ami li duki i, do dei ta peabu ngamu, awe na de. Nyaka do jiri bunga angari, ami i nga mengerunge ke hakada. Ki ke bale ria ria ngine, ta pejade pakandinga. Pereke ria, do toinga keme ria ria. Ne lai mai jina de, lai mai, heleo paloro kolo beni. Minemi pa lai pemane ina ri anggi, pa lai na ponde kene lai mai i awe na de. Haku pejade pakeni hada uku do hau ju kare. Majele mangi nene, pale rea era kariu kabulin. Wilingakar. Kitu. Tapulara pejade do reji pakeni hada wa ado. Do toi ke mereji. Ina ri anggi. Do la tage ri hada hau. Ri ngone bagune ri Didik Purnomo. Pa lai na puna je ko aria, ne lai mai ina de. Mai do ji, ri do wa ji. Ri ngade ria ria nga pake ngene wa ji mina de. Ado, ri na de mai mape pika tamat kijo perui hele peadu kene lua pedei ana de. Mi tanara ta keteme pedi. Mina pura je ko ari tana ki nga he i pedara awe na de. Aku ki ke bali. Ta pakaninga, pakani hada nga uku di hau. Pemande ji pakani hada uku de bala. Mina pura ari tana. Bole bani ae mabua ki era li ke bali mare. Ya hele ore angi nene, hela ule di hari hari. Lehu le, atu lehu do hau, lehu do wa. Tara, nene a, pejade pakani do hau. Mi hari no o, ya iko pakabani rulai. Nasa manyi nasa pala li pedai. Tapulara pala pelake. Taki 'unga, cobalah. Ina beni kenoso, ya, lepe jaji ta, lepi uku hada. Tapi dai la ke 'unga, la pelake hewa. Mere lema. Lepa ke huku wa, dai lepi uku hada, dai la pelake, dai neli, pelake pa uku sowalari. Nene leme jageri ya, heku bali ya sake bali, hape la rume rema, pemijat e pakan ni nenga. Ai, kedue, ki dai la dara 'omu do Kapuling, do Belingaka, do Kekoro. Mlemi kene ana i. Ne pemejat eno pa dara 'omu ke jele. Mlemi kene pemejat eno. Sa ame sa nga ke ana i le. Nere ko ya. Ai, ketelu. Sesuai ale keria aya sampai. Ya, dua layer saja lah. Nanti yang lain menyesuaikan sudah. Ya, nanti sebentar kami akan bawa. Kololi do iya pa mabua, yang le dole, somole ari, ai uki uku, pa nama do olele. Urunga do bale la nanga sa penai la pa kapur sebentuk cincin dan selembar kain sabu. Ai raja. Ai le do. Coba buka. Le, ana de bini galam. Bini jau. Bini jau, era lama bini jau, bini galam pakai ini. Aku, bagaimana Bapak Ibu dari keluarga Jawa, Teofilus Naliru Rahita, baragu atau bawaan daripada keluarga Landunau, Kitu dan marga terkait? Bagaimana, kita terima? Oke. Jadi, lalu kere ami ha, kami ke. Jadi, saya mau tekankan saja lua teru ulea. Pasti ma pahau, mule lu pada guna ya. Ya lo, dai ma wa, ma sakit lebih saya. Nah, kita punya calon nama. Kalau ya saya sumpah begini banyak ini orang mau kenal ini. Kalau saya tidak minta untuk kasih kenal, wah. Bagaimana Bapak Jubir ini kita tidak kenal itu, kita punya anak abang. Ya, begitu. Silakan, so dia sudah. Kalau dia sudah, silakan, silakan. Silakan. Temani papa mama. Temani, iya. Alan tunggu. Alan tunggu papa mama. Tadi. Kita begini, Dora. Ai, kita tidak dapat. Sematkan sudah, Alan, di jari manis tangan kiri. Ya, silakan Nona, ini selempang sudah itu. Diikat, Ina. Ikat. Ikat baik-baik. Ya. Cium. Kasih cium. Tahan sedikit, aduh. Ya, kan mau foto, toh. Ya, begitu, oke. Duduk sedikit. Oke. Baik. Saya jawab apa yang saya punya adik pertanyakan tadi, bahwa kehadiran kami dalam kaitan dengan kerinduan.